Azul a tagmat. Ddeqs aya ur n-wwiɣ ara tamacahut, ur n-tqeṣṣreɣ ara. Akka. Cwiṭ d abeḥri, cwiṭ d lecɣal nniḍen. Bon, tura abeḥri iɛedda, lecɣal-nni ɛeddan, bon, ad uɣaleɣ. Ass-agi ferneɣ-awen-d yiwet tmacahut. Tagi, icebbi Rebbi ulac anda d-teggra. Ala dagi ɣur-neɣ, mačči ɣer medden merra. Tagi d tamacahut n Ṭṭir Imɣenni. Ara wen-d-iniɣ amacahu, wen-d-inan ahu, ad yaf lhu, tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru, ad ɣ-imn Rebbi ddeɛwessu, jmiɛ akken ttḥessis. Yiwen wass deg wussan yella yiwen n sselṭan, yiwet tṣebḥit yenna-yas i lxuǧa-ines: "Ass-agi nruḥ ad nḥewwes. Awi yid-k imru, ternuḍ lkaɣeḍ, ayen i k-nniɣ aru-t, aru-t." Yenna-yas: "Irbeḥ a sidi sselṭan." Kkren ad ḥewwsen. Wwḍen ar yiwen umkan, tella lḥara, slan i teqcicin ttaḍsant, ttqeṣṣirent, heddrent. Yiwet deg-sent tuder-d sselṭan. Bedden ar lḥiḍ yesmeḥsis. Tenna-yas yiwet: "Lukan ad ɣer sselṭan, aɛeqqa n yired, ad iniwel lmetred." Tayeḍ tenna-yas: "Nekkini lukan ad ɣer sselṭan, talfaft taḍuṭ ad tezdeɣ abernus." Tayeḍ tenna-yas: "Nekkini lukan ad ɣer sselṭan, ad sɛuɣ aqcic s twenza n wureɣ, taqcict s umzur n ddheb." Aru a lxuǧa, yura lxuǧa. Kemmlen tilḥi ɣer zdat. Slan i uḥeddad yesṭebṭub i zzebra-ines, ixeddem uzzal, netta d yigad akk mi ixeddem dinna heddren, yesla yuder-d sselṭan. Bedden smeḥsisen. Ikkes-d tagersa i lfern d tazeggaɣt tewwa. Ini-as: "Ah, ruḥ awi sseɣli n sselṭan, lqaɛa ad s-tt-issers ɣef tɛebbuḍt-is arma tensa weḥd-s." Ini-as: "Aru-t a lxuǧa." Yura-t lxuǧa-nni, kemmlen abrid. Wwḍen ar yiwen iɣzer, slan i yiwen ihedder akk weḥd-s, iskerwic akk merra akk da, bedden smeḥsisen. Wagi inǧer tidebbuzin. Injer yiwet, yeɛni almi tt-iqeɛɛed akken ilaq lḥal, tusa taqelmust akken d ayennat, iṭṭef-itt-id gar ifassen-is. Ini-as: "Ah ya Rebbi, wi ṭṭef sselṭan, ad s-yefk yiwet ɣer uqerruy, ad yafeg lmexx-is." Ini-as: "Aru a lxuǧa." Yura. Ini-as: "Yerra nuɣal." Uɣalen s axxam. Kra n wussan, yewwi kra n yiɛsekriwen yid-s, iruḥ ar uḥeddad-nni, ini-as: "Ay aḥeddad, ay txedmeḍ tagersa tajdiṭ." Ini-as: "Irbeḥ a sidi sselṭan." Iger tagersa-nni ɣer lfern ad d-teḥmu, armi d-teḥma, iwehha-yasen mɣen cekklen-tt, sersen-as-tt ɣef tɛebbuḍt-is armi tensa. Ayen akken i s-yemla i sselṭan-nni, ixdem-it. Iceyyeɛ-as i win akken inejren tidebbuzin, ini-as: "Ay d-txedmeḍ tadebbuzt akka, akka." Yemla-yas amek ara tt-ixdem, ini-as: "Irbeḥ a sidi sselṭan." Ixdem-as-tt-id, iqeɛɛed-itt-id, yeɛni akken ilaq, armi s-id-yewwi. Iwelleh yiwen deg iɛsekriwen-is, yefka-yas tiyita ar uqerru-s, tadebbuzt-nni dɣa lmexx-is yufeg. Iceyyeɛ-as kra n wawal, axxam-agi anda yesla i teqcicin-nni heddrent akkenni, d axxam ugezzar. Iceyyeɛ-as i ugezzar-nni, iruḥ-d. Ini-as: "Ay tnasbeḍ, ay tefkeḍ yelli-k-nni tameqqrant, i s-yennan akken, aɛeqqa n yired ad iniwel lmetred." Ini-as: "Irbeḥ a sidi sselṭan." Yefka-yas-d yelli-s tameqqrant, yewwi-tt-id s axxam. Imi d-tewweḍ s axxam, yefka-yas aɛeqqa n yired. Ini-as: "Aha kan, niwel-iyi-d lmetred." Ah, ini-as: "Ur zmireɣ ara." Ini-as: "Uɣal s axxam-nwen." Tuɣal. Ini-as: "Ay tefkeḍ tin i s-yennan akken, talfaft taḍuṭ ad tezdeɣ abernus." Talmast-nni tewweḍ-d s axxam, yefka-yas talfaft taḍuṭ, ini-as: "Aha, terreẓ-iyi-d abernus." Ini-as: "Ur zmireɣ ara." Ini-as: "Uɣal s axxam-nwen." Ini-as: "Ay tefkeḍ tamecṭuḥt-nni, i s-yennan akken ad sɛuɣ aqcic s twenza n wureɣ, awreɣ-agi d diamant. Taqcict s umzur n ddheb." Yewwi-tt-id, tinna tura ad yerju, mačči d tenxaṭi. Yewwi-tt-id, tsukk acḥal n wagguren, tsukk asmi d-tban s tadist. Tulawin n sselṭan tqellqent. Nnant-as: "Tura tagi ma tesɛa-d aqcic i sselṭan, xaṭer sselṭan-agi ur yesɛi ara aqcic." Ini-as: "Ma tesɛa-yas-d aqcic i sselṭan tagi, nekkenti ṣṣeḥ d lehna. Ur d-iqqim wara. Tagi kan i d wa ad d-ilhu." Asmi telḥa, tewweḍ-d aggur, tekcem aggur-is, akken qqaren akkenni. Ttqellibent-d ṛṛay amek ara xedment. Ẓrant yiwet sstut, nnant-as: "Ala kemm ad tsellkeḍ-aɣ. Ha-tt Maṣer. Tura ma tesɛa-d aqcic-agi, nekkenti dayen." Yenna-yas: "Aɣbel deg-i." Yenna-yas: "Asmi ara tkumaṣi kecmen-tt lewjaɛ, akken qqaren akken, tettwaqraḥ, tban yeɛni tetteddu ad d-terbu, ceyyɛemt-iyi-d." Sstut-nni tamɣart-nni thegga-d sin iberhac d imecṭaḥ. Iberhac iqjan, imecṭaḥ. Aqjun, acki meqqer, qqaren aqjun, aberhuc, ama ad d-ilal aberhuc. Tewwi-d sin iberhac, aberhuc akked tberhuct, daxel n tkarṭunt. Truḥ-d. Tameṭṭut tetteddu ad d-terbu, nettat tɛawes-itt, zeɛma nettat i d lqibla. Akken i d-ilul ugrud, ilul-d uqcic s umzur awraɣ, axxam ifeǧǧeǧ, taqcict s umzur n ddheb, amzun tecɛel tafat, yeffeɣ-itent leɛqel. Teṭṭef-d tger-itent daxel tbewwaṭ, taqcict-nni akked teqcict-nni d-ilulen akken imir, terra deg umkan-is iberhac-nni. Tenna-yas: "Tura nekki ad ruḥeɣ, aɣbel deg-i, ila wanda ara ten-awiɣ, kunemti xebbremt sselṭan." Akken truḥ sstut-nni tewwi aqcic-nni akked teqcict-nni, teǧǧa-d iberhac deg umkan-nsen. Ceyyɛent-as i sselṭan, iruḥ-d. Yenna-yas: "Ad teẓreḍ tin akken i k-yezzuxen, ad tesɛu aqcic s umzur awraɣ, taqcict s umzur n ddheb, ad teẓreḍ acu i tesɛa." Yewweḍ-d, yufa-d iberhac. Yefqeɛ sselṭan, yenna-yas: "Ihi, ɛuhdeɣ-kem fi ma ɛahdeɣ Rebbi, imi d akkagi d iberhac i yi-d-tesɛiḍ, d wigi s ara yeɛmer umur-iw, ala gar yiqjan, ma tesɛeddaḍ ddunit-im kamel arma temmuteḍ." Yeṭṭef-itt-id meskint akken d nnafsa, gren-tt lkuri n yeqjan, anda ttilin iqjan. Aqcic-nni akked teqcict-nni tewwi-ten di tsenduqt, temɣart-nni sstut-nni, ar yiri n lebḥer, tḍegger-iten. Tḍegger-iten ar waman. Rebbi ur yebɣi ara lexṣara, bien sûr. Iga-yasen ttawil daxel tsenduqt-nni, ur ten-ikeččem usemmiḍ, ur ten-ineqq uzɣal, ur ttlaẓan. Iga-yasen ttawil, taḍadect tazelmaḍt, tayeffust. Ama ad tt-imecceḥ ad d-berru i tamemt. Taḍadect tazelmaḍt, ama ad tt-imecceḥ ad d-berru i wudi. Ttimɣuren igerdan daxel tsenduqt-nni s leqder Rebbi, tasenduqt-nni tgemmu ɛla ḥsab wakken i tt-ḥwaǧen i lewseɛ, tettmerriḥ i lebḥer, nutni daxel. Yella yiwen umɣar deg yiwet n tmurt ar yiri n lebḥer, lxedma-ines d lɛibada. Yeɛbed Rebbi ṣṣbeḥ tameddit, ur yesɛi lkunṭakt d lɣaci nniḍen, ulac, dinna kan weḥd-s yettɛic. Iqqim akka ar yiri n lebḥer, yettferrij i lemwaji. Iwala asenduq, ttawin-tt-id lemwaji, ttawin-tt-id lemwaji, iteddu-d ar lǧiha-ines. Ah, d acu-t akka usenduq-in? Iɛawes-it armi d imi d-yewweḍ, yewweḍ-d, iwelleh s tɛekkazt, yejbed-it-id, yessufeɣ-it-id ar berra. Imi yefteḥ asenduq-nni, yufa, xali-k a Sidi Rebbi, sin igerdan i leɛmer i ten-yeẓri di ddunit-is. Yefreḥ dayen kan, yenna-as: "A Sidi Rebbi, kečč i yi-d-iceyyɛen lehdiya-agi, akka dɣa nekk weḥd-i kan i ttiliɣ, meqqar ad ten-id-ssekreɣ, ad ten-sɛuɣ d arraw-iw." Yewwi-ten ar texxamt-is, yelha-d yid-sen akken ilaq. Yessker-iten-id, ttimɣuren. Asmi iɛedda wayen iɛeddan, wwḍen d ilmeẓyen, meqqrit. Amɣar-nni yeɛya, yeɛya, yuḍen. Iḥṣa belli ur yettɛeṭṭil ara, iḥḍer-d lweqt i ara isahel. Yenna-yasen: "A tarwa, ad wen-ǧǧeɣ taɛekkazt-agi d lamana, taɛekkazt n baba amɣar. Tagi anda tḥeṣlem, ad tessentuḍ di lqaɛa, ad s-tiniḍ cerḍeɣ deg-m a taɛekkazt n baba amɣar, ad d-yili waya neɣ waya, ayen tuḥwaǧeḍ ad d-yili." Yerna kra yewwḍen d aɛdaw d umɣar-nni yemmut. Meḍlen-t, rnan qqimen din 3 eyyam, après xeẓren, yenna-yas: "Tura a weltma, baba amɣar yemmut, acu ara nexdem dagi nekkni? Akken kan ad nelḥu." Lḥu. Yewwi-ten-id Rebbi ar taddart-nni i ilulen akken. Wwḍen-d akka rrif taddart, tella yiwet lewḍa akkenni, yeɣli ṭṭlam, ttun taɛekkazt-nni. Ttxemmimen amek ara xedmen. Dɣa tesmekti-t-id weltma-s-nni. Tenna-yas: "Taɛekkazt-nni n baba amɣar. I leɛmer i tt-nesseqdec. Ah, yenna-yas, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, wellah ma ɛerḍeɣ-tt. Isent-as i lqaɛa. Yenna-yas, ncallah deg-m a taɛekkazt n baba amɣar ad d-imɣi lberj dagi. Mkul lxir ad t-naf daxel. Qqlen ar sellen-tent-id, ufan axxam iberrej ddunit, kecmen kul lxir yugar, aya. Ččan, swan, ṭṭsen dinna deg uxxam-agi. Azekka-nni ṣṣbeḥ, ccix n taddart, imi d-yekker ad yaddan lefjer, tiziri teččur igenni, yeqqim iberrej lberj-nni, ya ḥasra, iberrej, yewhem. Ula ad iɛeggeḍ Allahu akbar, iɛeggeḍ Allah leɛǧeb. Iɛeggeḍ Allah leɛǧeb, lɣaci akk ffɣen-d, yedda-d ula d sselṭan, amek acu tidderwect-agi akka, acu yuɣen wa yewwi-d aɛekkaz wa? Ini-as, rjut ay atmaten, rjut, sɛut leɛqel. Muqlet kan ɣer dihin, leɛca lmeɣreb ulac-it uxxam-inna. Xẓer kan akka iberrej. Xeẓren wehmen. Dɣa dayen ur qqiren s iḍes, ur ruḥen ad xedmen, ttferrijen kan deg uxxam-nni. Ah, sselṭan ilaq ad iẓer acu-t akka uxxam-agi. D talalit i d-ilul. Iruḥ ar sstut-nni. Yenna-yas, a kemmini, ilaq ad yi-d-tawiḍ lexbar acu yellan deg uxxam-inna. Yenna-yas, irbeḥ a sidi sselṭan, kkes aɣbel. Truḥ tebrek-d akka mebɛid. Twala argaz-nni imi d-yerkeb aɛudiw, iruḥ ɣer ṣṣyada. Yeffeɣ. Uletma-s teḍfer-it-id armi d tawwurt teqqel. Teǧǧa armi yelḥa, yessebɛed ciṭuḥ, truḥ ar ɣur-s tɣar-as. Ay at uxxam-agi, ay imawlan n lxir, aql-i acḥal aya ur ččiɣ ara talqimt, fket-iyi cwiṭ n lqut i wudem n Rebbi, dihinna. Taqcict-nni tɣaḍ-itt, tenna-yas meskint, tamɣart-agi ur čči ara. Telli-yas tawwurt, tenna-yas, ya kcem dayma tamɣart, iyya. Tefka-yas-d lmakla, tefka-yas-d yeɛni tečča. Texẓer akk, tenna-yas, ay aseɛdi-nwen, lberj-nwen ulac wi t-yesɛan, iban kunwi d iqudam n rrbeḥ, d iqudam n lxir, yefka-yawen-d Rebbi, ad wen-d-yernu ariḍa, ncallah, ad wen-d-yernu. Tenna-yas, meɛna lberj-agi, tewweḍ-d tessaweḍ-as-id lexbar i sselṭan. Tenna-yas, lukan ad teẓreḍ a sselṭan, ad tkecmeḍ lberj-inna, ad tḥeqreḍ tamezduɣt-agi izedɣen dagi kečči. Ah, lukan ad teẓreḍ, yeɛni, d ayen akk ur zmireɣ ad k-t-id-ḥkuɣ. Yella waya, yella waya, yella waya. Ah, yenna-yas, ihi tura, netta tura sselṭan iǧeɛɛel argaz-nni d argaz n tmeṭṭut-nni, netta xaṭi, d aytmaten. Yenna-yas, tura ad txedmeḍ ttawil. Anda ara iruḥ urgaz-nni ad immečč, ad yemmet, ad aɣeɣ taqcict-nni. Yenna-yas, kkes aɣbel. Tuɣal azekka-nni tɛeggeḍ-as, ah, iɣ tefkam-iyi-d lqut, a wen-ibarek Rebbi, armi d leɛca ṭṭseɣ akken lɛali, ččiɣ taɛebbuḍt-iw terwa, ula d ass-agi ma yella kra tessagem, xas fket-iyi-tt-id, xas akka ciṭuḥ kan akka. Telli-yas tawwurt, tenna-yas, ya, ya, a yemma tamɣart, yella lxir, ya, ad teččeḍ. Teqqim texẓer. Tenna-yas, ih, lukan ad s-teẓẓum ageṭṭum n ddheb d lyaman sufella n uxxam-agi, d win i ixuṣṣen. Wamma d axxam am wagi, ulac-it akk i lqaɛa. Tger-as izzi ɣer uqerruy, akken d-iwweḍ gma-s-nni. Tenna-yas, a gma, ilaq ad tḍebbreḍ ageṭṭum n ddheb d lyaman. Ad t-nsers ɣef tqacuct n uxxam-agi ara teẓẓuḍ. Acuɣer? Tenna-yas, awa yelha, ad yuɣal ad icebbeḥ axxam, ad icebbeḥ akda. Oh, ixemmem. Iruḥ ɣer umɣar azemri. Yenna-yas, a baba amɣar, ha-tt Maṣer. Anda ara afeɣ ageṭṭum n ddheb d lyaman? Yenna-yas, am yella, meɛna yuɛer. Atan di tmurt iwaɣezniwen. Yenna-yas, twalaḍ asif-inna yellan gar-aneɣ, deg wasif ɣer dagi, d nekk i iḥekmen, ur yezmir ara yiwen ad d-ikcem ar dagi. Win d-ikecmen ad t-sserɣeɣ. Yenna-yas, ma deg wasif akkin-nsen, ageṭṭum n ddheb d lyaman-agi mačči yiwen i yellan, atan din i tmurt-nsen. Amek ara xedmeɣ bac ad t-id-awiɣ? Yenna-yas, ilaq ad tqefzeḍ mliḥ, aɛawdiw lɛali, ad k-mleɣ lweqt i tzemreḍ ad t-id-tawiḍ. Yenna-yas, nufni ma ad d-awḍen leǧwayeh n lfaḍur, ad d-awin akk, wa yewwi-d aserdun, wa yewwi-d aɣyul, wa kda, cewwan, ččan, lxelxen, après ad sbedden kan kan lɛessa d tamecṭuḥt, ad ṭṭsen. Yenna-yas, mi ṛwan, gganen. Yenna-yas, yella wayen i ilaq ad tzedmeḍ, ad d-tawiḍ ageṭṭum, ad d-trewleḍ. Yenna-yas, ḥerc kan ad d-teffɣeḍ i wasif. Mi d-teffɣeḍ i wasif, lḥu s leɛqel, ur ttagad, ur k-id-ttabaɛen ara. Dinna d ayla-w, d territoire-inu. Yenna-yas, ad k-yeɛfu Rebbi. Iweṣṣa aɛawdiw-is, Iguber-iten almi iwala akk ččan, xelxen, ḍelqen akk iɛebbaḍ-nsen, wa iḍelq akka, wa iḍelq akka, yettcil belli kan i lawan-nni, d lawan i ara xedmen la sieste, ṛwan. Iẓdem s uɛudiw-nni-ines. Imezwura d lebraq, ineggura d aḍu, akken qqaren akkenni. Yeffer i yeɣzer, yewweḍ iḥucc-d yiwen ugeṭṭum n ddheb d lyaman, irwel-d. Aɛessas-nni ilḥeq-it-id presque ar wasif, yeṭṭef tajeḥniḍt uɛudiw-nni teqrem. Meɛna baqi yeslek, yezger. Ah, dayen, ur yezmir ad t-yetbeɛ akken i wasif. Iɛedda-d ɣef umɣar azemni, yenna-as: "Wwiɣ-t-id." Ah, yenna-as: "Très bien." Yewwi-t-id, iẓẓeɛ-t deg tqacuct n wexxam-is. Dɣa azekka-nni taddart, ulac wi ffɣen ad yexdem, ulac wi ffɣen ad yekc, ulac, qqimen kan, slin kan iqemmac-nsen, qqaren: "La, la, wehmen deg wagi." Sselṭan yeɣra-as i temɣart-nni, iṭṭef ṛṛus akrabac, ikker yawi-tt, yenna-as: "Kada wa kada." Yenna-as: "Ad tceyyɛeḍ anda ara yemmečč. Ur d-ittuɣal ara, kemmini atan tura tparariziḍ yakk cceɛb-iw, yugad ad yexdem, ad txeǧǧer kan deg uxxam-inna." A sidi sselṭan, sɛu leɛqel, xzu cciṭan. Yenna-as: "Tzemreḍ kečč ad truḥeḍ ɣer tmurt iwaɣezniwen, ad d-tawiḍ ageṭṭum n ddheb d lyaman?" Yenna-as: "Netta yewwi-t-id. Meɛna mazal aṭas n leḥwayeǧ i zemreɣ ad sent-xedmeɣ ar iḍ-a." Yenna-as: "Ihi ɣur-m, ḍebber aqerruy-im, ilaq ad t-pijiḍ, ilaq ad s-txedmeḍ ttawil amek ara iruḥ." Tewweḍ mbeɛd azekka-nni diɣen tikwen yeffɣen sya, texẓer, twala tura, lḥemdullah, ad tesɛam ageṭṭum n ddheb d lyaman, a ḥasra, akk ad teẓreḍ axxam-nwen amek i d-yettbin, amek akka, ba. Nna-as: "Meɛna teẓriḍ, ageṭṭum n ddheb d lyaman-agi, ma bɣiḍ ad igemmu, yerna ad d-yefk ifurkan, ilaq ad yessew s uyefki d tsedda." Ah, ayefki d tsedda, yenna-as, ad rɛerɛeɣ, kul, ad yegmu gar yiḍ d wass. Yewweḍ-d gma-s-nni. Amek, ageṭṭum-nni iɛǧeb-ikem-id? Tenna-as: "Ih, a gma, meɛna ilaq ad d-ternuḍ ayefki d tsedda, yesɛa tnesway, yeɛni xas kan akka ciṭuḥ kan." Yuɣal ɣer umɣar azemni. Yenna-as: "A baba amɣar, ayefki d tsedda, anda ara t-id-awiɣ? Yuɛer bac ad teẓẓgeḍ tasedda, ulamek." Yenna-as: "Ad ak-mleɣ amek." Yenna-as: "Ass flan, atan ad yili, yeɛni ad d-ixṣer igenni, ad yili un mauvais temps, aḍu, abruri, lehwa, adfel, asemmiḍ. Tasedda ad teffeɣ, ad d-teqleb amɛic i warraw-is, ur ttaf ara. Ad d-taweḍ ad terhet, ad teqqar: a wladi, ass-agi ur d-ufiɣ ara, ilaq ad nečč yiwen deg-wen, ulac acu ara nečč." Yenna-as: "Keččini awi-yasen aksum, awi-yasen kul lxir. Ma tili akken yemma-tsen teffeɣ, efk-asen-tt-id i yizmawen imecṭaḥ." Yejra-d tagenduzt, iferq-itt akk, yewwi-tt armi ddin, tasedda teffeɣ ɣer lexla. Iruḥ igzem-asen akk izmawen-nni daxel lɣar-nni, isetten leɛb, yesself-asen akk, yelɛeb akk yid-sen, iruḥ ad ibrek akka ciṭuḥ. Atta terɛed tsedda-nni: "Ah, a wladi imeɛzuzen, ass-agi ad nečč yiwen deg-wen, dayen, ulac acu ara nečč, atan twalam lḥal amek-itt." Nnan-as: "Yya kan a yemma, ur ttagad, akk lxir yugar." Tewweḍ-d lɣar-nni, tufa-d aksum, ččan warraw-is, yugar lxir et tout. Ansi d-ikka lxir-agi? Nnan-as: "D yiwen urgaz, argaz lɛali, yewwi-yaɣ-id, iself akk iqerray-nneɣ, ikemz-aɣ akk, ifka-yaɣ-id nečča, iruḥ." "Ah, ay argaz-agi, ur ken-iwit ara?" "Ah, xaṭi-k a yemma, ur ɣ-iwit ara, iḥemmel-aɣ." Nnan-as: "Ɛahdeɣ-k, ɛahdeɣ-k, ay argaz ixedmen akka i warraw-iw, deg wass am wass-a, ayen ara tḍelbeḍ ad ak-t-fkeɣ. Alukan ad tḍelbeḍ yiwen deg-sen." Yekker-d, mi lemɛahda Rebbi teswa. Yenna-yas: "Ihi d nekk i t-id-yewwin, d acu teḥwaǧeḍ ar ɣur-i?" Yenna-yas: "Ma yella wamek akka ad d-ẓẓgeɣ ar ɣur-m ciṭuḥ ayefki, azal ufenjal kan, berka-yi." Yenna-yas: "Ɛeddi." Yeẓẓeg-d tasedda-nni, netta tḍelq-as, normal, a sidi, yewwi-d ayefki-nni, iɛedda-d ɣef umɣar azemni, yenna-yas: "A baba amɣar, atan ihi, kullec igerrez." "Ah, a sidi, très bien." Yewweḍ-d s axxam. Azekka-nni ṣṣbeḥ akken i s-yexdem tiqqit tamezwarut, kan uyefki d tsedda-nni, ugeṭṭum n ddheb lyaman-nni, yerɛed. Yuɣal yecmcerqi akteṛ, yuɣal. Dɣa tamɣart-nni diɣen tikka ɣer sselṭan, yenna-as: "Ur k-leɛb i tleɛbeḍ fell-i. Xḍa kan teẓra amek twellheḍ anda ara iparalizi akk cceɛb-iw, ugin ad xedmen." A sidi sselṭan, yenna-as, Ayefki, aql-ak kečč, ad tezgeḍ ki tasedda. Amek ad tezgeḍ-itt-id? Aha kan tura mazal lḥal ad s-rnuɣ mlat lɛefsat nniḍen. Imi tuɣal, tenna-yas: "Twalaḍ a yelli, twalaḍ tura, xẓer tura deg ṭṭbel n ddheb, liman amek yettreɛriɛ, amek yecceɛceɛ, aha, tura." Tenna-yas: "Tura mazal-awen yiwet kan." Tenna-yas: "Ṭṭir imɣenni." Ṭṭir imɣenni-agi, yenna-yak d afrux ameqqran, iɛedda deg ikerri, itett lɛibad, yuɛer, yesɛa un territoire, yenna-yak leɣla, ulac leɣla ur yessin ara. Yesɛa lfirma meqqret, lejnan, mkul ṣṣenf n lfakya yesɛa-tt. Ad d-iɛeddi akk ɣef lejnan-is, ad yečč akk cwiṭ cwiṭ n lfakya, ad iruḥ ar yiwet ttejra d talemmast, ad yeqqim dinna, ad yesraḥ d leɣla. Tizi seg yeɛya ad yeqqel ar tayeḍ, tizi seg yeɛya ad yeqqel ar tayeḍ, alamma yeṭṭes. Amar yeṭṭes, tteffɣent-d wallen-is am lbunyat. Yak ma ad d-ffɣent wallen-is, dayen. Imir yeṭṭes, yeɛni, ur ḥaf imi akk ur ttagad, ur d-isli uskerwic, ur d-issawel i kra. Iruḥ umɣar azberni, yenna-as: "Ṭṭir imɣenni-agi, amek ara t-id-awiɣ?" Yenna-as: "Teẓriḍ, ad truḥeḍ ad tberkeḍ di lejnan-is, seddaw ttejra-nni anda akken yettɣenni. Ad s-tanfeḍ ad d-iḍewwer akk ad yečč, xas akka d-yesriḥ, ad d-iɛeggeḍ, ad k-iqqar ffeɣ-d a wagi yellan di lejnan, uma ad k-ččeɣ, keččini berk, ur ttagad ara." Yenna-yas: "Mi yeṭṭes, ɛnu xenq-it, ḍewwer-as tamrart i umgerḍ-is. Netta ad yeɛreḍ, s iḍ, wellah, lukan ad tjebdeḍ, ad k-xenqeɣ, ad temmteḍ. Ad k-yini: serreḥ-iyi, serreḥ-iyi, maca ad k-ččeɣ." Ad s-yini: "Xaṭi, ur k-ttserriḥeɣ ara alamma tɛuhdeḍ-iyi. Ar truḥeḍ ar ugeṭṭum n ddheb liman-inu deg uxxam-iw, akken afeɣ din ad tettɣenniḍ." Ixdem akken. Ṭṭir-nni ad iruḥ ad d-ikkes ttejra-yinna, ad yeqqel ad d-ikkes ttejra-yinna, ad yeqqel ad yesriḥ. "Ar wagi yellan i lejnan-iw, ffeɣ-d neɣ ad k-ččeɣ." Mac. Ruḥ, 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 armi yellexlex i lfakya-nni, yeqqim yesraḥ-as d uɣenna, iɣenna, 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 armi yeɛya, iṭṭes, ffɣent-d wallen-is am lbunyat. Winna yeɛna-t, iḍewwer-as-d i temrart, iɛreḍ ad d-yaf, yenna-yas: "Ad tjebdeɣ, ad tjebdeɣ, ad txenqeḍ. Ay, la yiwet kan ad k-tsellek, ay tɛahdeḍ s Rebbi, ad truḥeḍ ar uxxam-iw, sɛiɣ ageṭṭum n ddheb liman, akken afeɣ din, neɣ ad k-nɣeɣ." Iɛuhed-it. Yenna-yas: "Serreḥ-iyi, ɛahdeɣ-k ad iyi-ṭṭef ddin." Iserreḥ-as. Iqleɛ-d, yewweḍ-d, yufa-d dɣa taddart azekka, ḥasra, walan ṭṭir imɣenni yettɣenni, ffɣen-d akk lɣaci, agrud, meẓẓi, meqqer, argaz, tameṭṭut, et tout. Sselṭan yettaten. Ṣaḥa ya Rebbi, a tini txedmeḍ tamɣart n ddeɛwessu. Yenna-yas: "Raju, a sselṭan, ad k-yehdu Rebbi. Ṭṭir imɣenni, yella wi yezmer ad iqerreb ula ɣer lejnan i yella, ulac wi d-iɛeddan sin yeslik. Wagi yewwi-t-id yettɣenni fell-as. Meɛna mazal yiwet, tagi meqqret mliḥ, tagini ad tawi tagi." Yenna-yas: "Ɣur-m ihi, ɣiwel, prisi." Imi truḥ. Tura, tura, neɣ d ṛṛay-iw a yelli yeffeɣ. Ageṭṭum n ddheb liman, ṭṭir imɣenni yettɣenni et tout. Mazal kan tura, lukan ad yezweǧ gma-m-agi, ad inekmal lferḥ. Ilaq ad yezweǧ. Ad s-mleɣ yiwet tmeṭṭut d mxeyyra, d nettat akk i d tameṭṭut izeynen di ddunit. Qqaren-as taḥmamt n waggur. Ih, akken d-yewweḍ gma-s-nni, aya, ça va, tura tgerrzeḍ kullec, yenna-as: "Ya tura a gma, tura meqqreḍ, tura akka, nekk weḥd-i kan i ttɣimaɣ, et tout, ilaq-ik ad tzewǧeḍ." Ay, xti, mazal ciṭuḥ, yenna-as: "Xaṭi-k a gma, ilaq ad tzewǧeḍ, yerna ad d-taɣeḍ taḥmamt n waggur." Yenna-yak ulac wi tt-yifen i lqaɛa. Yuɣal ar umɣar azemni: "A baba amɣar, anda tella teḥmamt n waggur-agi?" Yenna-yas: "Tagi meqqret." Yenna-yas: "Taḥmamt n waggur attan ttɛassan fell-as 99 iwaɣezniwen, d yelli-s n sselṭan iwaɣezniwen. D tidet ayen i k-tenna akkagi, taḥmamt n waggur ulac wi tt-yifen i ṣṣifa neɣ i lefhama, u teɣra, tettwali ayen iteddun. Teɣra yettweḥḥid. Amek ara xedmeɣ?" Yenna-as: "Ad k-mleɣ amek ara txedmeḍ, ma tḥerceḍ. Ad d-taɣeḍ 99 n lmeryat, 99 n tserbiḍin, 99 n timqestin, akk, yeɛni lmateryal n ttṣdila, 99, ad d-ternuḍ 99 iqendyar, 99 n tcuca, et cetera. Ad tɛebbiḍ ɣef lɣel neɣ ɣef uɛawdiw. Amezwaru ara taweḍ ad d-iheggi iman-is akken i aɣ-yewwi-k-id Rebbi, ad k-yečč." Ini-as ur k-itett ara. Ini-as raju. Ruḥeɣ-d ad wen-xedmeɣ lxir. Raju tura ad k-qeɛdeɣ akk iman-ik, ad txeẓreḍ iman-ik. Ma yella twalaḍ belli ayen akka xedmeɣ d tečč-iyi. Ini-as sṭel-as, qeɛd-as acamar-is, qeɛd-as aceččuy-is, sers-as taqendurt, sers-as kda, efk-as lemri. Ini-as ad imuqel. Ixdem akkenni. Mi ara yexẓer iman-is ar lemri-nni, iwala iman-is d abugus. Ini-as wellah ma ččiɣ-k, ɛeddi. Ixdem-asen akken akk i sen-ixdem i 99 iwaɣezniwen-nni. Kkiɣ-awen deg wawal, ini-as uqbel ad truḥeḍ ar wayagi, ad txedmeḍ lxir i yilfan, ad ternuḍ lxir i uweṭṭuf, ad ternuḍ lxir i tzizwa. D tigi ara k-iselken i ddiq. Iruḥ ar iḥellufen, yewwi-yasen tazart, yewwi-yasen abelluḍ, yewwi-yasen kda. Yenna-as-d ccaf n iḥellufen, yenna-as, yeɛni mi ɣ-d-txedmeḍ akkagi, acu tebɛeḍ ar ɣur-neɣ? Yenna-as, ulac d lxir, ẓriɣ d asemmiḍ, txuṣṣem, wwiɣ-awen-d ṣṣadaqa. Yefka-yas tingeṭ n ccɛer uḥelluf. Yenna-yas, anda tḥeṣleḍ, sserɣ-itt ad k-id-naweḍ. Aweṭṭuf-nni diɣen tik, fkan-as-id, yewwi-yasen nneɛma, yewwi-yasen irden, yewwi-yasen, fkan-as-id ciṭ n weclim-nni uweṭṭuf, nnan-as, anda tḥeṣleḍ, sserɣ-it ad k-id-naweḍ. Iruḥ ar tzizwa, yewwi-yasent tazart d ttmer, d ayen tḥeṣleḍ akk tiẓidanin, lmaḥ n ccetwa et tout. Fkant-as-id cwiṭ n weɣrum i tzizwa. Nnant-as, anda tḥeṣleḍ, sserɣ-it, ad k-id-naweḍ. Iruḥ, yebda lxedma di waɣezniwen-agi, win mi yesṭel ad ixẓer iman-is, ad iwali igerrez, ad iɛeddi ɣer wayeḍ, ɣer wayeḍ, armi yewweḍ sselṭan-nni. Sselṭan-nni yufa-t ibennu axxam s iqerray n lɛibad. Ixuṣṣ-it yiwen ṣṣder. Yewweḍ yenna-as, amek i d-tɛeddaḍ akk, wigi ur k-ččin ara? Yenna-as, ruḥeɣ-d s nniya-w a sidi sselṭan, ruḥeɣ-d ar nnesba. Yenna-as, tɛelmeḍ belli nekk sɛiɣ ccuruṭ, ur teɛlimeḍ ara? Yenna-as, ur ẓriɣ ara. Yenna-as, ihi yewwi-k-id Rebbi. Sɛiɣ tlata ccuruṭ. Ma yella trebḥeḍ ccuruṭ-agi, yeɛni txedmeḍ ayen i k-nniɣ, ad tawiḍ yelli ad truḥeḍ. Ma ulac, ad rnuɣ aqerruy-ik ar dihin. Acu ccuruṭ-agi? Ǧǧet armi d lmeɣreb, yessken-d yiwet n tmazirt annect-ilatt d lewḍa. Yenna-yas, teẓriḍ, azekka ṣṣbeḥ mi ara d-kkreɣ lefjer, ad d-afeɣ tamazirt-agi tenqec merra. Ma ulac, aqerruy-ik ad yernu ɣer widak-i. Yeqqim yetḥeyyeṛ, yexẓer-itt s wallen-is déjà tebɛed. Acu, acu? Ibect-id ilfan-nni. Iṭṭef-d tingeṭ-nni n yilef, iger-itt ar lkanun. Cwiṭ asmi izehher-d zdat tewwurt, yelli-d tawwurt, yenna-as, acu teḥwaǧeḍ? Yenna-as, ḥeṣleɣ, ay d-iqqar tamazirt-agi akk ad tkerzeḍ deg yiḍ-agi, yenna-as, wacu ara kerzeɣ nekkini, ur zmireɣ ara. Yenna-as, d aya, ṭṭes tenqlabeḍ. Ikunvuki iḥellufen, ruḥen-d d luluf. Ad awin tirni, snat neɣ tlata swayeɛ, merra tamazirt-nni tekrez tqeɛɛed. Iḥellufen ruḥen qqlen s amadaɣ, netta yeṭṭes. Yekker-d sselṭan ṣṣbeḥ mi tban tafat ixẓer. Yewhem, ya Ṛebbi, amek ad tenqec akk iḍ kamel, incroyable. Mazal-ak sin ccuruṭ. Yewwi-t ar yiwen uhungar, yenna-as, teẓriḍ, yessexleḍ-as kul zerriɛa. D lɛas, d nneɛma, d irden, d tajilbant, d aḥbac, kullec yesdukkel-it d iɛemmuren kan akken annect-ilan. Yenna-as, ssired azekka ṣṣbeḥ. Kul lḥebb ad yefru ɣef wayeḍ. Kul lḥebb ad yeqqim weḥd-s. Ma ulac, aqerruy-ik ad yernu ɣer dihin. Am yettxemmim, amek ara yexdem tura? Yemmekti-d aweṭṭuf-nni. Yesserɣ ciṭuḥ n weclim uweṭṭuf-nni kan, armi t-id-tkerrec yiwet i tefdent. Tebɛet-id. Acu teḥwaǧ? Yenna-as, qqim ẓer kan, akk annect-agi merra ad d-iqqar ad yefru deg yiḍ-agi, ma ulac aqerruy-iw ad yernu ɣer dihin. Yenna-as, ur ttaggad. Tkunvuki aweṭṭufen, ruḥen d imelyan. Lxedma, wid ifernen lɛes fernen, wid ifernen nneɛma fernen, wid ifernen irden fernen kda. Mazal yuli wass, kullec yuɣal, kul aɛmur weḥd-s. Ata yewweḍ sselṭan, mi d-yekker. Yewhem, yemmuqel akk, ulac aɛeqqa ixelṭen i tirect n wayeḍ i d-ixelṭen. Yewhem amek akka. Yenna-as, mazal-ak yiwen ccerṭ. D'accord. Yenna-as, azekka, Yenna-yas azekka ad d-truḥ, ad d-ffɣen 99 iɛawdiw, 99 teslatin, yelli ad ddu gar-asent. Ilaq ad tt-id-tafeḍ. Ma ulac ad yernu uqerruy-ik ad dihin. Ah, ya Rebbi lɛalamin. Yeqqim yettxemmim, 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 yemmekti-d. Iḥellufen sellek-it, taweṭṭuft isellek-it, mazal tizizwit-nni kan ad tt-ijerreb. Yesserɣ aɣrum i tzizwa kan, armi ẓẓ, ters-d ɣef tayet-is, acu i k-yuɣen? Yenna-yas terwi fell-i. Tagi tuɛer akk akter tiyiḍ. Yefka-yi-d ad neqceɣ, selken iḥellufen, ayen ad tzerreɛ, isellek-iyi uweṭṭuf, tagi tura, amek ara teḍru yid-i? Nni-as ur ttaggad, nni-as ihi tagi teshel. Ur ɣer-ɣ ara yecetma, nekk weḥd-i ad k-tt-fruɣ. Nni-as amek ara xedmeɣ? Ad ruḥeɣ ad nseɣ deg uxxam n teslit. Azekka mi ara d-cebbḥen yesli, ssufɣen-tt-id, ad tt-id-gren gar iɛawdiwen, nekk ad s-ṭṭɛeggubeɣ d imeḍqan i uɛawdiw-nni. Mi d-wwḍeɣ ɣer ɣur-k, ad s-kecmeɣ deg wanzaren ad yecxer, ṭṭef-it, ini-as d tagi a sidi sselṭan. Ah, ini-as très bien. Truḥ tzizwit-nni, tensa deg uxxam n teslit. Azekka-nni mi d-cebbḥen yesli akk merra iɛawdiwen, teṭṭeɛ-as-id, yeṭṭfer. Neɣ ddaw tbarda, tufa-d amḍiq i teffer. Iɛawdiwen ttɛeddin, as-iqqar, aha, ini-d anta tura keččini, xẓer acḥal i iɛeddan, ini-d mazal ur d-, qqar-as mazal a sidi sselṭan, s leɛqel kan, s leɛqel-ik. Armi d imi d-tewweḍ uɛawdiw-nni ar zdat-s, tekcem-as deg wanzaren, yecxer, ijelleb, win yeṭṭef-as yesrima, yenna-yas d wagi a sidi sselṭan. Amek akka? Yenna-yas nniɣ-ak-id d tagi. Yesfer-as-id. Yenna-yas ihi dayen. Attan ihi yelli awi-tt. Yewwi-d taḥmamt n waggur ar uxxam-is. Azekka-nni mi d-tewweḍ diɣ yeffeɣ lexbar-agi belli yewwi-d taḥmamt n waggur, ya ḥasra, tamɣart-nni daɣ terwa tiɣrit, tenna-yas wamagi. Tettkellixeḍ fell-i, ha-t. Kul ɛam zyada. Addi a sidi sselṭan, ad k-yehdu Rebbi, tagi d yelli-s n sselṭan iwaɣezniwen, 99 iwaɣezniwen i yettɛassan fell-as. Kečč ur tezmireḍ ad truḥeḍ ad tt-id-txeṭbeḍ, i d wagi, la ɣaleb, ur ẓriɣ ara acuɣer. Aha kan tura, maɛlic, bas ad k-mreɣ amek ara s-txedmeḍ. Tura tella yiwet. Ɛreḍ-it-id. Ɛreḍ-it-id ad yefḍer ar ɣur-k, ad s-nexdem ssem di lmakla, ad yemmet ṣṣeḥḥa d lehna. Ad tent-taɣeḍ i snat. Ah, ṛṛay-agi d lɛali-t. Heggan-as tarbut lɛali, iruḥ-d sselṭan en personne yeɛreḍ-it. Nettat tenna-yak yakan, taḥmamt n waggur-agi, teɣra-d s lweḥyi, tettwali acu d-iteddun. Tenna-yas i urgaz-is, tenna-yas ɣur-k, atan ad k-id-yeɛreḍ sselṭan. Ad truḥeḍ, ccac-nni ara k-d-yessu akken i lqaɛa, bac ad k-id-yekkes ḥafi, yesɛa ssem. Tarbut-nni ara k-d-yefk akken tesɛa ssem, mi tewweḍ ar din, atan ad k-d-yezzi umcic, efk-as talqimt i umcic, mi tt-yečča umcic ad yeɣli, kečč ruḥ-d ur tett ara. Yenna-as wama akkagi tbuddeḍ a sidi sselṭan. Iruḥ-d sselṭan ɣur-s, yenna-as: "Ya argaz, tura, nekk d sselṭan, ad tedduḍ, ad tefḍeḍ ar ɣur-i, aql-ak i lḥerma-nneɣ, i leɛnaya-nneɣ, tcebḥem-aɣ, ad k-icebbeḥ Rebbi, dihin, da, akked ama." Yenna-as: "Yerbeḥ a sidi sselṭan, lweqt lfaḍur aql-i ad ruḥeɣ." Iruḥ-d akken d-iwweḍ ɣer ufrag, yufa-d ssan-as akk ccac i lqaɛa, nnan-as: "Ad tekkseḍ ḥafi." Ah, yenna-as wigad-agi: "Wala ccac am wagi, nekkini ssiɣ-t i yeqjan. Ur ttekkseɣ ara ḥafi." Ikcem. Ssasen-as ṭarbut ad yečč. Iḍwer-d umcic, yefka-yas talqimt, iɛreḍ-it kan dɣa yeɣli. Yenna-yas: "D wagi d aɛraḍ a sidi sselṭan i yi-d-tɛerḍeḍ? Bqaw ɛla xir." Ikka-d iruḥ. Sselṭan-nni yewwet akk tulawin-nni-ines, zeɛma irrim, ata d netta i tt-ixedmen, mačči d netta ur yeɛlim ara dihin d abba, maɛlic. Yuɣal armi d tamɣart-nni, yenna-yas: "I tura amek? Atan kra n teqsiṭ i neɛreḍ ur tečči ara, amek ara nexdem umexluq-agi?" Yenna-yas: "Ɛreḍ-it-id a Riḍa. Ɛreḍ-it-id kan. Ad d-yeqqel." Yuɣal iɛreḍ-it-id, yenna-yas: "A sidi, yessemḥeḍ ass-nni, wala tulawin-inu akk, acḥal s-d-xedmeɣ s teɣrit, uma nekk xaṭi, akken." Yenna-yas: "Tikkelt-agi ruḥ-d, nekk ara yeččen d amezwaru i terbut-nni." Yenna-yas: "Nruḥ, kkes aɣbel." Tenna-yas tmeṭṭut-is, taḥmamt-agi n waggur, tenna-yas: "Tikkelt-agi aweḍ, ečč, ur ttagad ara, ulac acu ara k-ixdem." Iruḥ, iwweḍ armi d dinna, yekkes ssebbaḍ, iɛedda normal, yemmeɣ yečča, netta d sselṭan akken yečča, kullec igerrez, très bien. Bon, iwala sselṭan dagi ibeddel, yuɣal iɛreḍ-it-id, yenna-yas: "Kul ad d-truḥem ass flani, ad d-truḥem en famille." Yenna-yas: "Ad d-truḥem en famille." Yenna-yas: "Ad k-d-rreɣ s lexber a sidi sselṭan." Yewweḍ icawer tameṭṭut-is. Yenna-yas: "Ha-tt mačči i d-yenna." Nniɣ-as ihi teẓriḍ, ad s-tiniḍ ad d-yessufeɣ tameṭṭut-nni yellan akken 25 sna daxel lkuri n yeqjan. Ad tečč yid-neɣ. Ad nruḥ, ma ulac ur qebbel ara. Ini-as wagi d ccerṭ. Swa ad tečč yid-neɣ tmeṭṭut-agi, ma ulac ur nettruḥu ara. Ini-as i sselṭan, yerra-as lexbar, ini-as tura ma tebɣiḍ ad nruḥ en famille, nekk tameṭṭut-iw, weltma, ad d-teffeɣ tmeṭṭut-nni yellan akken daxel lkuri n yeqjan, 25 sna, yid-neɣ ara tečč imensi. A sselṭan, amek tameṭṭut tettfuḥ akk gar yeqjan, yekker yuɣal mɣim, imɣi-as-d akk cṭaḥ n ccɛer akka, bakka meskint. Ini-as xaṭi, wagi d ccerṭ-nneɣ. Iqbel. Ini-as yerbeḥ. Iweṣṣa tiqeddacin-is, ssardent-as akk, cebbḥent-tt akk merra, tabacant. Kumasen ččan imensi. Akken ččan imensi, teqqel teḥmamt n waggur. Ini-as i urgaz-is, ay argaz, akk aɣ-d-tawiḍ tamacahut. Ini-as, wellah ala kemm ma tewwiḍ-tt-id, ẓriɣ tessneḍ timucuha, kemm ara ɣ-d-yawin tamacahut lɛali. Ini-as yerbeḥ, ihi ma tebɣiḍ akka. Ini-asen tamacahut, ara s-d-tawiḍ, tewwi-d tamacahut, yiwen wass yella yiwen sselṭan, yewweḍ ɣer uxxam ugezzar, yesra i tlata teqcicin, yiwet tenna-yas, aɛeqqa n yired, yenna yiwen lmetred, tayeḍ talfaft taḍuṭ, tayeḍ abernus, tenna-yas tayeḍ, tenna-yas ad d-sɛuɣ aqcic s uzabura, taqcict s ubzur n ddheb. Sselṭan yewhem, iẓra ayagi fell-as i iɛedda, yessusem kan, ibeɛqeq. Nni-as umbeɛd taqcict-nni asmi d-iḥḍer aderbu, tesɛa-d aqcic s uzabura, tesɛa-d taqcict s ubzur n ddheb, tewwi-ten temɣart ɣer lebḥer, nettat tewwi-as-d iberhac. Dɣa sselṭan yeqqim yetḥeyyeṛ. Yenna-yas taqsiṭ-agi fell-i i tɛedda. Yenna-yas ẓriɣ fell-ak i tɛedda. Yenna-yas ihi a sidi sselṭan, nekkini d tislit-ik. Wagi d mmi-k, tagi d yelli-k, d tagi i ten-id-yesɛan. Tagi yeqqimen akka 25 sna i lkuri. C'est un complot i texdem temɣart-nni akked tlawin-inek. Ah, yuɣal umbeɛd sselṭan imi. Yenna-yas tura ayen iɛeddan iɛedda, ma yessa d afella, akka i s-yehwa ara tili et tout. Sduklen axxam. Yuɣal sselṭan iɛqel arraw-is, nufli di Antik, ɛeqlen-t d baba-sen. Grâce à taḥmamt n waggur. Xedmen tameɣra, yečč akk ddunit, yefreḥ akka d wakda, tamacahut-iw ar dagi. Ḥkiɣ-tt-id asif asif, i warrac akk teqcicin n nnif, ad ɣ-imneɛ Rebbi deg uɣilif merra, akken i s-d-nesla i tmacahut-agi. Ǧǧiɣ-awen lehna.